penang ke akorte hingjo ma. Kardom pajirlo, kardom. Nelitum kedamtang Jakhong tarik 31 KSA Rupong aphan kepangrum laso aphuthak hadak chekroi ateng pen, ladak kopi ateng pen, bang Rupi aphan kehang ateng pen pini Rupi sitame nangchetong lo. Lapen ke isi kemesen angthek kachirung kevangji alam isi kachedon ke. Lasi puthot nelitum laso ako angdeng angthun angthun dambom. Lasi laso angthek angdun abang ke mo kevangji tarik 21 ako buthu. Lapen laso aphuthak nelitum pini pherangke amei puthot kangni pon thu nangkok lahai. Kedamtang Jakhong tarik 31 arni, KSA Rupong pen lapen KCS, KLA lapen ke Karbi Rong Asar Amei, koson abidi pensi KSA isi mesen pen kachirung thekji ma, laso abidi kangvai bom ahut, chingvai bom ahut, Yucheko alangli Subit Timung abang sitame alangli pajut kangkedet si damjui. Sitame laso angbong isi ke proposal rong asar pen kepi labang ke non masi chedon nangpo alam ta ave. Sitame isi akam pachunji pulote ajat asai sitame chingvai chingsai lapen thu kangsir kangchap ke kenangsot. Si laso aphrang alangli pu matha thesi puthot alanglitum media atum chukoklo. Sitame rong asar atum aphan sonsoni karbok dolo. Te puvoiphit sitame alanglitum la Rupi atum nangthang alam ave, seta la iro abang laso alamthe pine panakhet kedokok ke ilitum matha meme. Te puvoiphit sitame ilitum alanglitum aphan sitame laso angbong sitame ilitum thangnat lam klar ta pipe. Lapen laso aphuthak aklai pachidu ang Amlong Ingti sitame laso alangliphan ke thang pupe, alanglitum aphan sitame CPIML alangli chari bom thailo, alangli sitame, alangliphan sitame itum thang thangnat ta pupe. Seta bidi suri nai sitame itum tokjir pen ta alangliphan pidolo. Sitame laso aphuthak ke alangli KSA along ke hotpring athesi itum rak pen theklong. Alangli sitame laso bidi abang ke chok kedai pen. Lasi alangli sitame, alangli keningje alamthe angdeng anke vangvelang pusi nelitum matha pon. Te puvoiphit sitame nelitum Karbi Rong Asar Amei isi ningding ningjon pen, isi kangsai me, chingvai me, lapen ke kechunji aphuthak alam abang ke ningding jon pen si damnang. Si nelitum mathasi alanglitum pen media pensi lam chepangjar abang ke thang solution ta vangve, akimi ta vangve pu nelitum matha pensi nelitum ba damtang August 2 tarik kipi an sitame itum inghonglo, dorjolo. Lasi laso aphuthak alam klar ingni rapsar pen konatsi kechok kechokche alanglitum kopi alamthe si keningje ma, laso alam abang ke nelitum ke rong asar atum abang ke alanglitum aphan totprong pen chingvai nangkokpo, chebisar nangkokpo. Lasi alanglitum aphan non kevangji tarik 10 arni Paipai 10 tarik arni alanglitum aphan itum la Karbi Rong Asar Amei pen hangpo. Lapen alanglitum aphan tokjir alo ta palepo, puthot rong asar along ta laso alo paleji. Lasi laso klardak pen asai hadaksi lam chepathi nangpo. Lapen alanglitum sitame laso angbong puthot ning target ning kangsam pen isi akimi alamthe puthot kevangji aphan KSA alang Sumit Timung aphan tame nelitum alangliphan tame puthot ning chirui thura akimi asai abang dengpon thuri pusi nelitum ning thiponlo. Lapen ke ilitum ansivet ke kingum lang te asong kaprek kaprek te puvoiphit seta isi asong kachingrum pulo tangte isi aphurkimo di. Lasi laso aphurkimo along ilitum sitame laso aphurkimo kaporhi along, laso aphurkimo kaporhi along ke pini dak do KSA Rupho atum kachingrum thek ta mo aphi alanglitum kachingrum aphurkimo ke rat atum ta porhi ponlongpo, chikimo ponlongpo, lasi alangtum kadokave tame la non kevang me sumit team mo guys tame thot ning chiri thura, isi aklai kevang aphi aphansi ni media pen pherangke pen tame itum chini pon lapen achar pen lam thama chepajat vet ke thang ale tave. Athema le itum chipu nai, chethan nai sitame direct direct matangte, chepangno lok, chepangno lok si chethan chimum nai. Pamang hunang le rat panda kadokave tame. Monit atum isi kachingrum pulote, emejang le tikok tiki pen danglok, angtan kedo Karbi atum setame. Laso abang kan itum. Lapen thu, itum kachiningri, je la KSA kepangrum along atum do-an sitame bidi langno hoidunde ra, bidi keme pidunpo pusi anuttin atum aphanta kethe keding lapen ke tokbangphu tokbangphi, lusepo lusepi, lapen ke kiri kirot, arleng kethe do-an abangphu abangphi atum tame la KSA kepangrum along methang akhei apharman si laso non kabor-i laso tokbang ke bidi keme si order pusi alam kadokave a-Karbi arat aphan ta itum Karbi Rong Asar amei pen chini. Oh, pini. Pini la KSA kepangrum athak ke pini ke second angdeng. Laso ai angdeng pen angbong tame alangtum aphan tame thot group 3 kachingvai alangtum ta proposal nangpilo, atum proposal, oh, itum pen tame proposal pilo. Laso abang kachedon nangke, lasi alangtum proposal ateng kosa, atum angbong non, laso angbong ke din atum chingvai. Si laso puthot itum abang ako mo tarik 20 si nana pe tako chingvai thupo. Seta akimi alai si dolo. Akimi angthek ang. Akimi angthek si dolo. Oh, mo pen nanglitum pulo, Sumit Timung atum aphan abangke mane kevang si la Paipai niphai kep arni si nanglitum aphan chok apon lo bang si pu. Jongsi halabangso arni vangvedet pulote kopilo nanglitum ahin step kedeng pon thuji? Jongsi alang ta isi Karbi pulo nangte, mate isi akhei te monit pulo nangte, kachingvai pu ahormu ke kahin bali chinghong kachingchek kan. Ta kechok do kechokche, kele do kele do ta. Ta laso kechok aphan vang, alangli vangve si keme, vangve. Ko vangvedet pulote, but step by step abang ke itum abang ke dambom pu. Mo hai tu chingthor amei kali ko thai mo. Si step pen dam. Seta itum samjin pensi alangphan ta pini media pen ta choningri. Lapen thu alang sitame chevai aphansi choningri. Oh, la mo pen, penang la KSA keklemrang atum kachethan sai do. Hala Samson Teron, alangli abangke nangchetong un-e phongni kachingvai dok si pu. Lasi, labangso aputhak ke koson lo. Alangli along pini nangkachetoidun alanglitum hala hala atum aphan mo en-unji ma kachingrumji along athema alangli kevangvedet phongni kachingvai along ta. Oh, laso aputhak abangke nelitum ahin pen tame choningri papadoji, pen ke plus ako alangtum ta chethan chimungji pusi alang chethan, si alang khai tu. Pini asiksak mane ko pini dokok thai mene, seta laso angbong tame itum inghong nangkok. Chidia Siroi, kimi kevan ikan mati. Hemprek kehang ke labangke asong masi dopiklo labangke. Sitame laso Hemprek kehang abangke non het pengalilo. CPML seta non aphi jangklanglo, ASDC ta vanglo, laso aphrang ta anglonglo, separate state pu alam ta klanglo, anglong ta. Hills State Demand Committee ta Karbi Anglong pen sob Inglong aso an ta hanglo. So Hemprek kehang abangke dambom pu. Te aphi sitame, oh, public ke anuttin opinion si prek jam, lasi atum aphan ne pudam thip thip thip, te lake aning arlo la. Ta itum abangke ong do pen ke isivet aklai kedo si, akimi pusi nelitum abang laso abang si jok ta. Halaso angbong sitame alangtum komatha kopi a, nelitum chinine det. Te pi sitame Morakpat ihong vet pen ke lok pen ji ta hong ke bak tu kote lok le. Laso na pen si nelitum semai bahan bang nelitum arsik-o pen lahai aputhak abang ne ningje dam de. Oh, la, halabangso la Sumit Timung alanglitum ke, mane pherangke amei kepha ahut, hala bidisar pusi pu Amlong Ingti, alangli abang ningjelo, mane KSA aphan kepangrumji rong asar atum komatlo pusi alangli karju, alangli karju do. Labangso aputhak nangli pini lam klar, pini kani lam voi kepiji ason do ma? KSA ko kepangrum abang ke aphrangsi Inter Karbi Amei sitame KCS pen Lammet Amei tame pangrum. Ta laso kepangrum along abang sitame konat kechokche det ajoine si chingrum thekthedetlo. Sitame an karsik abang ke ningje kam atum telo. Sitame kepangrum thek abang pu pulote non he kali, nelitum Karbi Rong Asar Amei aphrang le pangrum det sita labang ke kimi le thot alam. Sita malo Karbi Rong Asar ko kipu abang ke challenge nangnanglo nelitum aphan. Sita alangli laso award abang ningje det tai po. Laso aputhak nanglitum pini kangsai ason do ma? Lasi notice tarik, tarik 10 arni, hai aputhak ta. Te lake la, alanglitum la Sumit Timung alangtum kedamtang apor la pherangke amei kepha ahut kani apor ateng ke nanglitum la Jakhong chiklo niphai 31 arni nelitum amei ke Karbi arat kemang pu amei kepadolo. La president do-an aphan atum mong chinam nangkepapu lake nanglitum ke lake hirjume si kehangpi, lasi labangso aputhak. Laso aputhak abang ke hirjume pu alangtum kematha pu alam ta mene. Sitame nelitum abang ke rong chukim rup kachikim. Lapen havar hapat keklar, pulo tangte rong asar atum ke nelitum ke bongchin bongkrong kenangsot. Plus, KSA along ta founder atum an ke avedetlo, song bong keklem atum. Sitame arnam naplang arni naplanglo, tirim tiram do. Lason athaksi rong asar, Karbi rong asar ta aru kasem pen nangchenglok ke. Song bong kithi kitang, ma arnam plang arni planglo, tirim tiram dolo. Lapen ju KCS atum ta lason athaksi tirim tiram do. Lammet Amei atum ta tirim tiram do. Si halaso abidi sore nangpapidunji aphan hirjume. Lapen thu laso kangkekhangdun abangphu abangpi atum aphan sitame jongsi aning langdak abangphu abangpi atum pulote hala abangsi ketaram chot. Sitame la KSA asong atum aphan asose si ajakong pathina angtur ave kachiyok thina pusi laso alamthe ke kejapon abangphu abang ta Ramsing Phangcho ta asonsi kini. Lapen ke laso aputhak alam abang ke hala sentence jongsi lang pameme pulo tangte menmen tunkok he. Sir, arnisi latum isi, latum point kedo mati di. Latum ke pulo la ke rong asar atum kali, mane BJP do abidi. Te gram mong abidi si latum keklem, thap mana hok lo. Amek thekthe, amek theklong le alam pulo tangte. Chedin alamthe, chedin ingtun pulo tangte, laso alam abang ke, bayok aphan ta orme, orme. Te puvoiphit sitame BJP ajoine pen le rong asar aman ta kan. Mane ASDC amen pen le seng ta kan. Sitame Karbi rong asar amei, ha aru kasem pen danglok ke, pini an, anak Karbi rong asar atum. An ude ta kilu kelong pen danglok, keter ke-er ta dunlo. Lapen kachinine ta dunlo. Sitame laso chepaklar aphan nelitum asong seng lo, laso lo. Lason athaksi non la KSA pangrum sitame, latum jongsi ingtanglo pulote, laso lo bas tame rong klengdun klengsar po ta nai tanglo. Rong klarpo. Halaso aputhak. Hala ke mithe alang aning dokdedet pulo tangte. Lake mentune ke BJP pupo, mo vang pote Congress pulo tangte Congress pupo, mo ASDC vang pote ASDC vang. Sitame ahokpet alamthe, kemangdam alamthe abang aklong pen nangchinine ke. Achelon kolone la, atingri kolone, kala angbong keningje abang ke, labang chokche pusi nelitum. Te puvoiphit sitame alangli kematha mesen pu thai mene. Seta rit ongdung abang ke, laso aputhak abang ke, majok aphan ta kaningje pin pen ke bok dedet si keme, ako jongsi thibokji pulo tangte lake lamso dak chingvai nangkok. Silon Marjung atum lake, pini nanglitum la KSA kepangrum-ji pini phongni kachingvai along, alanglitum aphan kachopha avedet ma, Sumit Timung kejapon KSA atum aphan? Ya. Pini alanglitum aphan chopha ponpedet ma, Sumit Timung kejapon KSA atum aphan ta? Pini nanglitum pini labangso kachingvai along. Alo, alo ta parle no. Oh, okay, okay. Si, alangtum vangvedet alamthe ke alang press meet chipi na he. Kalang kachidon upa dan lo, kachidon ituk te kono he, vangvedet si alang, yang ke me kang lo mati. Seta, iphi churu lam thomkep, iphrang churu lam thomkep, jongsi laso ardi pithek thek man thek lote. Alangli kachingrum aphan si alang, media media tame nelitum ke achuni rupa dolo. Lasi laso aphrang nelitum pherangke me ini ini dolo. Si ningding ningjon nai. Athe alang ta KSA do ya de. Nelitum ta chijek tik ke rong asar ke nelitum abang ke kala. Ta KSA ke la, nangtum abang ke akam ningkan thom ningkan ni ready. Seta mo nangkachili ke rong rong seta ni. Ta la ana angdeng abang ta alangli munthi ne munthi thene. Mo alang kesung di boy to kenal lo. Bang sar lamthe do. Nang kedo le Loreng sarpo sitame nang sar ke ridem le ridem. Halaso a point abang lang pini pulote Amlong ta ningje ta nangji, lapen Sumit ta laso aputhak kaningjeje. Laso sar lamthe jongsi chini pulo lamthe. Athe KSA ladak kalilo. Itum an ta KSA klemtang saide. Seta alang kimi senja aphan abang ke munthi ni. Laso ajoine si itum kepang. Tangte KSA kepangrum, nanglitum la ropho pen ropli abang ke nanglitum kepangrum aphansi van. Si la ropli pen isivet kedoji lapuson nanglitum ning kethe dolo ma? Labang ke pini kachingvai ateng ke laso proposal abang lo. Kengkam si step lim. Si laso abang step dambom. Athe non amat abang ke bang ke sia abenar rong setulan. Si latum ta committee nana dissolve jeti ke lake bang ide de mati. Si apor ke nangji, apor nangji seta labang ke klem nangkok. Pen sona thaksi media apor te dun ta.